Praise God. Hallelujah. Amen. Bazalwane ngaso sonke isikhathi nakangihola mongcwele angithuma ngebaholi bala ekhaya ukuthi kube khona lento kusho uba nako inhlitiyo yami iba nako lokutililela ukuthi maye nami ngilomncane Nkosi yami. Haleluya. Kodwa ke ngibese ngiphindze ngiba nalokuthi liso laNkulunkulu naselibukile libukile. Praise God. Haleluya. Namhla ke bazalwane sisenkonzweni yebantu labasha. Oh yes. Mongcwele kube kuhle kuye ukuthi besingafakazelana nje kafishane ngemavi lalapha encwadzini yebaseKorinte besibili. Praise God. Amen. Sitawufundza incwadi yebaseKorinte besibili chapter 4. Amen. Amen. Sitawuqala ku verse 7 siyogcina ku verse 18. Praise God. Jesus. Kepha lamagugu lesinawo siwaphethe ngetitsha telibumba. Lokho kubonakalisa ukuthi lamandla lamakhulu kangaka akasiwo etfu kepha ngaNkulunkulu. Sicindzetelwa ndzawo tonkhe Hallelujah. kodvwa asibotfuki. Yes. Siyacakeka kodvwa asipheli emandla. Hallelujah. Siyatingelwa kodvwa uNkulunkulu akasilahli. Yes. Siyamukulwa siwiswe phansi kodvwa asibhujiswa. Mighty. Solomane sethwala Yes. Solomane sethwala njalo emitimbeni yetfu kufa kwaJesu. Kuze kutsi nekuphila kwakhe kubonakaliswe emitimbeni yetfu. Ngobe tsine noma sisaphila sinikelwa mihla le ekufeni ngenxa yaJesu kuze kutsi nekuphila kwakhe kubonakaliswe emitimbeni yetfu lefako. Amen. Kanjalo-ke kitsi kusebenta kufa kepha kini kusebenta kuphila. Umbhalo utsi ngangikholwa kuNkulunkulu ngako ngakhuluma. Nathi futhi sinawo lowo moya wokukholwa kuNkulunkulu. Ngakho-ke sikhuluma sati kutsi yena lowo Nkulunkulu lowavusa iNkhosi Jesu nathi uyawusivusa kanye naJesu asetfule kanye nani kuye. Ngobe konke lokho kwentelwa nine kuze kutsi umusa usenabela kuze kutsi umusa usenabela kubantfu labanyenti kwandziswe kubonga kwabo kube ludvumo kuNkulunkulu. Amen. Ngakho-ke asidzinwa noma lingephandle letfu libhubha Kunjalo. kodvwa lingekhatsi lentiwa libe lisha Yes. imihla ngemihla. Ngobe lolu sizi lwetfu luncane futhi lwesikhashana lusilungiselela inkhatimulo Yes. lengenawulinganiswa yaphakadze. Amen. Tsine asibheki lokubonakalako kodvwa Tsine asibheki lokubonakalako kodvwa lokungabonakali. Ngobe loko lokubonakalako kwesikhashana nje kepha loku lokungabonakali kwaphakadze. Amen. Sibongele. Umuhle uNkulunkulu phakeme babe wetfu longcwele. Siyabonga mdali wezulu nemhlaba. Siyabonga sithandwa semphefumulo. Siyabonga mthombo wetfu wekuphila. Siyabonga babe wetfu wetsembekile ngetikhatsi tonkhe. Fanele babe livunywa nekuphakanyiswa. Fanele babe kukhotsanyelwa ngetikhatsi tonkhe. Siyabonga babe livi lakho nanamuhla lisehla Moya Ongcwele. Hlumelelisa babe mphefumulweni wetfu ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Babe wetfu longcwele utsite evini lakho Nkosi livi lakho babe wetfu longcwele likulima kulabo lababhubhako. Yes. Kepha kitsi tsine sindziswako lingemandla etfu. Babe wetfu longcwele siyabonga ungubayethe. Siyabonga babe kwati nalamhla kusihlwa kutsi noma lingephandle letfu libhubha Oh, yes. kepha lingekhatsi lentiwa libe lisha. Amen. Siyabonga babe wetfu longcwele thandvo lolungaka lolumangalisako sithi bayethe uNkulunkulu wetfu. Mana njalo ngetikhatsi tonkhe hlabelela utsi tidalwa tezulu titfula imichele tiyibeke phasi bese tithi bayethe fanele kubongwa nekuphakanyiswa uNkulunkulu wethembekile. Siyabonga Babe wetfu longcwele ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyakuphakamisa Babe nanamuhla, siyakuphakamisa Nkulunkulu wetfu. Fumba tingcondvo tetfu Nkulunkulu wetfu. Siyasitha Nkulunkulu leseba livi lakho lisehla Nkulunkulu wetfu longcwele. Kepha sithandazela kuvundzwa umhlaba Babe wetfu longcwele ngegama elihle likaJesu Kristu. Amen. Amen bazalwane. Hallelujah. Lasifundza khona bazalwane sifundza incwadzi leya ebandleni laseKorinte. Hallelujah. Libandla laseKorinte ke nawufundza lokulandzisa kweBhayibheli lithi kuthiwa manje libandla lelasungulwa nguye Paul. Amen. Hallelujah. Lithi ke waqale wayibhala yekucala incwadzi. Hallelujah. Wayithumela baze bayiphendvule labazalwane. Hallelujah. Wase ke sowubhala ke praise God. Hallelujah. Kuleti incwadzi latibhalako ke Paul usolo uyalifundzisa lelibandla tintfo taNkulunkulu noma ke indlela yekuphila impilo yaNkulunkulu. Praise God. Lana ke lasifundza khona ubalandzisa ke ngekuthi lento lesiyiphethe nasithi sibazalwane haleluya nasesitelwe kabusha ngekwenthando yaNkulunkulu noma ke ngengati yaJesu yintfo le leligugu kangakanani haleluya empeleni ngekubuka kwethu noma ke ngekubuka kwebuntu bethu Intfo leligugu kangaka ayikafanelwa kutsi ingayiphetfwe ngumtimba lobutsakatsaka kanje. Oh, yes. Haleluya. Yintfo lengayibekwe encenye lelahlala khona tingilozi ngoba sathi kutsi khona kuhlala kunalengatimulo yaNkulunkulu. Kodwa ke siyambonga uNkulunkulu lokuthi usethembile praise God ukuthi angafihla letintfo letinkulu kangaka lakithi praise God. Indzaba yami ke ngiphe sihloko ngathi Sibaphathi bemfihlakalo. Haleluya. Haleluya bazalwane. La sifunda khona ke uthi lo verse 7 kepha lamagugu lesinawo siwaphethe ngetitsha telibumba. Haleluya. Lokho kubonakalisa ukuthi lamandla makhulu kangakanani futhi akusiwo ethu kepha ngewaNkulunkulu. Kulesikhathi lesi ke bazalwane labo baphile khona boPaul. Haleluya. Le le lendzaba yokuthi ema containers lamaningi bekunema container vele lakhiwe ngale clay. Amen. Ngicabanga ukuthi kungako asebenzisa intfo labona ukuthi batayicondza kangcono. Haleluya. Imbita bazalwane sinenhlanhla nathi simaswati sisi sibe nayo ichance yokubona imbita ukuthi yini. Haleluya. Imbita ayiphathwa sinoma ngoba kuphunyuka kwayo phasi iphahlakile. Praise God. Lokukhona ke ngalembita lesitakhele yona thine nayiphahlaka kuphelile kwayo. Amen. Bathi kulena lathembe uNkulunkulu ufaka tindoda yayo ngayo ungazi ukuthi the moment icracker hallelujah iveta naku lokulangekhatsi praise God iveta nakukhanya lokukhulu lokufihlwe la ngekhatsi kule mbita hallelujah bazalwane it's not like letinhlupheko lesingena kuto lakhuluma ngato la Apostle Paul tinhlupheko uNkulunkulu lebekana nakhona yini kusi kusibamba singangeni kuto Haleluya. Tinhlupheko leti tekuthi uyavuma uNkulunkulu ukuthi now ayicrack lembita. Yes. Praise God. Itothi nayicrack lembita bese kuyavumbuka lokukhanya lakuvalele lapha. Yes. Haleluya. Ngike ngacabanga nje bazalwane ukuthi engabe kube nasithi sibazalwane bese konke nje kuba flat. Haleluya kuhambe kahle. Yeah. Sibe nemali lenengi sibe netimoto tethu letinhle letinkulu konke lesikufunako sibe nako praise God nasemindenini yethu nje kuhambe kahle konke haleluya ukhona into ebekanganaka ukuthi sendana siyakholwa Yes. haleluya kude bazalwane qiniso lithi kude kuloyo bekade uchubeka nje abebhizi ngeyakhe impilo haleluya kodwa the moment Beva bantfu noma ke live lilalela liva ukuthi wenza lana nyalo. Nyalo uhambile umfati. Amen. Nyalo bantfwana bakuvukele eswini. Haleluya. Nyalo uphethe icancer. Awunalutho umsebenzi ulahlekile ekhaya kunalutho okulala katetiko. Kodwa bathi bayabuka bakhanze unenjabulo lendlula kuconza Hallelujah. konke. Nako lokutawuconsa abantu ukuthi abete batobuka ukuthi yini lo uyiphethe wena lecabanga ukuthi etimeni letinjena utholakale uhlabelela. Haleluya bazalwane. Haleluya. uNkulunkulu ke uyavuma ukuthi ezisititsha elibumba ngenxa yokuwathi lento layifihlela kithi bazalwane. Uyavuma lokuthi akube neletimo letasikreka. Yes. Haleluya. Nawuchubeka nalendzaba uthi lo verse 18 sicindzetelwa ndzawo tonke kodwa asibothoki. Siyacakeka kodwa asiphele amandla. Haleluya. Siyatingelwa kodwa uNkulunkulu akasilahli. Siyamukula siwiswe phansi kodwa asibhujiswa. Umpostoli Paul nakabhala lencwadi bazalwane abekhuluma ngetintfo letenteka kuye. Haleluya. Abekhuluma ngetintfo letenteke empilweni yakhe. Since ayicala livangeli umpostoli Paul ngicabanga ukuthi kungenxa yale nkonzo lebekanikwe yona. Haleluya. Yena livi laNkulunkulu umsebenzi wakhe bekungasiko nje kulishumayela kumaJuda wabekalati. Amen. Bebakhulumile baprofeti kubo bebakhuliswe ngalo. Haleluya. Kuye kwakungukuthi ayolinika abantu labangalati altogether empeleni lebebede sabelo kubo. Haleluya. Haleluya bazalwane. Manje letishayo takhe Paul tatimatima kakhulu. Haleluya bazalwane. Kulandzela lokuthi ulanga Paul ulanga ekuthenini yena ngani bekangulomunye loyicindzetelako lendzaba loyicimako ukuthi akusukhulunywa ngekuthi kuna Jesu lovuke ekufeni wase uthenga timpilo tebantu. Haleluya. Haleluya bazalwane. Kodwa ke uhlupheka kuhlupheka lokukhulu Paul utholakala uyaboshwa uyashaywa ngalenye ilanga uke uze uphihlika nemkhumbi. Haleluya. Lithi livi laNkulunkulu bahlala for 14 days baselwandle. So uphihlikile umkhumbi wabo. Nakhona umkhumbi uphihlika nje sowubatshelile ukuthi hayi bo singahambini ngoba sitawudibana netimo lapha elwandle. Kodwa ngithi bekukhuluma yena lesigaba bona bebambuka ngaso. Beva ngathi kude lana kude longasitshela kona. Haleluya. Bangena ke elwandle badibana naleso simo sekuthi kuze kuphihlike lo mkhumbi. Nakhona lapho utholakala Paul soluyabagcinisa. Haleluya. Thi yebo ingoti sayithola kodwa uNkulunkulu sowuthembisile ukuthi sonke kude linwele lentawuthinzeke tinhloko tethu. Haleluya. Uyathi wathi aphunyulile lapho wafuceleka ngesheya pho. Kule kulesichini labafika kuso. I think it's Malta if I'm not mistaken. Nabafika lengesheya lithi manje bese bahleli 14 days bangadli banganathi. Because amanzi aselwandle bazalwane akanatheke akuswayo. Amen. Lithi ke leli laNkulunkulu wathi sangale ngesheya bese kumakhada. Sebababasela umlilo botha. Amen. Wabona Paul ukuthi lo mlilo lo lesikuwo sowuphelelwa ngemandla. Because Paul umsebenzi wakhe bazalwane kuvusetela umlilo. Hallelujah. Kungakho nalolo physical labawothako kwabika sowuvusetela. Hallelujah. Then uyahamba uyosabdela Paul tinkunyana uyabuya uyafaka emlilweni kanti kuleti inkunyana letanato sekunenyoka lakhathi. Praise God. Lithi ke leli laNkulunkulu uyaphuma lenyoka yamluma. Amen. Amen. Lithi kwakhuluma labantu bala kulesichini lebagcine bachithileleka kuso bathi manje sho ukuthi ngumthakathi. Angeke uNkulunkulu athi sakusindise kulele nenze kuko aphindze avume ukuthi utolunywa inyoka sho silokufa vele kumele ukuthole noma kanjani. Haleluya. Kanti Paul uyiconza kahle ukuthi yena usitsha selibumba lesithwele tintfo letinkulu. Haleluya bazalwane. Lithi leli laNkulunkulu uyamluma lenyoka yaze yanamathela lasandleni sakhe. Praise God. Lithi manje bagadza lebe balapho lele lasinze nabo bebang 260 if I'm not mistaken plus laba labavele babakhanza la kulesichibi bagadza thi nyalo kufanele kuthi Either nga uyahlanta noma uyawa phasi noma wenta letimphawu nje kumele tenteke na ulunywe inyoka leyatiwa ukuthi nesihlungu. Haleluya. Lithi ke leli laNkulunkulu Paul wayivithita le nyoka wayivithitela la kulomlilo. Haleluya. Ungathi Paul uconza kahle leli livi lelithi nitawunyathela tinyoka. Haleluya. Nabo fecele. Kodwa ne banganibulali. Praise God. Lithi manje bagadza ukuthi uyawa uyawa babona kude lokwentekayo. Baqala futhi bona labo bantu bashintsha inkulumo. Bathi hayi ke sho ukuthi nguNkulunkulu ke lo. Ngeke ulunywe kule nyoka lena uphile. Haleluya. Lithi ke wabe usuthola ichance Paul yokuthi asala bathandazela laba bantu bemalapha. Haleluya. Njengoba bengike ngasho bazalwane ukuthi ngalesikhathi yonke into ihamba kahle smooth. Bangabanaki. Haleluya. Kuthi na uthi uNkulunkulu ushona. Until wehlelwe sehlakalo. Haleluya. Bathi bagadze ukuthi asikuminde sehlakalo ngoba indalo isho njalo. Bakhanze uhamba lathi kwazi. Sebaqala bayasonzela kutobuka ukuthi kanti kwentekani. Haleluya. Saphila lesiqhingi ngenxa yekuthi Paul avelelwe kulesimo. Haleluya bazalwane. Uyaboshwa Paul utholakala uyemajele isikhathi leside. Haleluya. Kodwa awucimi umlilo waPaul. Haleluya bazalwane. Uthi ke verse 10 Solomane setshala njalo emtimbeni yethu kufa kwaJesu kuze kuthi nekuphila kwakhe kubonakaliswe emitimbeni yethu. Ngobe thine noma sisaphila sinikelwa mihla le ekufeni ngenxa yaJesu kuze kuthi nekuphila kwakhe kubonakaliswe emtimbeni yethu lefako. Haleluya. Indzaba yaJesu bazalwane siyayikhumbula sonke ukuthi kubulawa kwaJesu bona beba lalabambulala bebakwenta out of hatred. Haleluya. Bebathi bayacetha ngaye. Kanti abantu ukuthi bagcwalisa inthando yaNkulunkulu. Haleluya. Lithi livi laNkulunkulu sifanana nembewu thina nenhlanyelo. Lekubita ukuthi uqale uyingcwaba phansi. Kuze kuthi kuvumbuke emandla ayo. Haleluya. Na Jesu ke bona bebathitshela ukuthi bayacetha ngaye bayamngcwaba. Jesu kwaba kuvumbuka kwakhe. Haleluya. Uthi kumpostoli Paul ngenxa yaloko kufa kwakhe lokho nakithi kufanele sikubonakaliswe kuze kuthi nelokuphila kwakhe kubonakaliswe lakithi noma sisemtimbeni lebhubhayo. Haleluya. Haleluya bazalwane. Lithi ke livi laNkulunkulu umbhalo uthi ngangikholwa kuNkulunkulu ngako ngakhuluma. Haleluya. Lenzaba lena ke bazalwane isukela lapha encwadini yetihlabelelo. Praise God. Ngiyawucela siyibuke kafishane. Lokuthi iqhamuka sawuthi umbhalo ngangikholwa kuNkulunkulu ngako ngakhuluma nje what was happening there. Amen. Ngiyawucela sibuke encwadini yetihlabelelo Sitawufundza chapter 116. Amen. Amen. Sifunde nje kusukela ku verse 7 siyofika ku verse 10. Phefumulo wami ake uphindze uphumule ngobe Simakadze uphethe ngemusa. Wena Simakadze, uwephulile umphefumulo wami ekufeni, wephula emehlo ami etinyembetini netinyawo tami ekuweni. Ngiko nje ngihamba ebukhoneni baSimakadze kulelive lalabaphilako. Ngachubeka ngakholwa nome nome sengithi maye ngiphelile tinhlupheko. Haleluya. Amen. Haleluya. Sofike kuthena. Amen. Ngachubeka ngakholwa noma tinhlupheko bese sengiphelile ngayo. Haleluya. Kungakho ke athi ngakholwa kuNkulunkulu. Ngakho ngakhuluma. Haleluya. Haleluya bazalwane. Uthi ke 14 oh uqala khona lapha verse 13 lithi nathi futhi sinawo lowo moya wekukholwa kuNkulunkulu ngakho ngakho ke asikhulu ngakho ke sikhuluma sathi ukuthi yena lowo uNkulunkulu lowavusa inkosi yethu inkosi Jesu nathi uyawusivusa kanye naJesu asethule kanye nani kuye. Amen. Haleluya bazalwane. Injongo yinye uthi langa lesivuswa nathi. Sithulwe kanye naJesu uNkulunkulu. Haleluya. Haleluya bazalwane. Kuhlupheka kwethu kufanana nalendlula kubo Jesu ngenxa yokuthi ekugcineni kufanele sibonakale sifanana naJesu. Haleluya. Ngobe konke lokho kwentelwa nini? Kwentelwa nini kuze umusa usenabela kubantu labanyenti kwandziswe kubonga kwabo kube lujumo uNkulunkulu. Lo musa abazalwane lokukhulunywa ngawo kuletha indzaba letimnandzi. Haleluya. Lokufumana kubitwa ngemntwana waNkulunkulu, lokunikwa ichance yebundlalifa ngiwo lo musa lekufanele wandze wandzele labaningi. The moment wandza kulabaningi lujumo lonke balibisela kuNkulunkulu. Haleluya. Empeleni kuyona nkonzo yethu mbamba leyo lasibitele yena Jesu ekuthenini njengoba thina sesikholiwe nguye kufanele sithele tithelo. Tithelo tethu ke yini is to reproduce. Kufanele sakhe labanye labatawuzuza lomusa. Haleluya bazalwane. Haleluya. Uthi ke verse 16 ngakho ke asidzinwa noma lingephandle lethu libhubha kodwa lingekhathi leliwa libe lisha imihla ngemihla. Haleluya bazalwane. Lokungadzinwa akusiko ukuthi ngobe thina sesinemandla lamaningi yini. Praise God. Asidzinwa ngobe uNkulunkulu usentela umusa kubona lokho kuhlupheka kwethu. Haleluya. Ubese sowuyasibabala ngalomsa wakhe ukuthi noma singatikhandla sekulabila kwemanti. But sithole sikhona kuphuma sihamba. Haleluya. Umusa waNkulunkulu bazalwane ungena nathi kuto tonke letimo. Kungakho ngalenye ilanga watholakala ahamba hamba wesiko ekhathi emlilweni. Haleluya. Sebajikijele bo Shadrach nabo Abednego emlilweni. Ingcondo noma ngendalo ithi bekufanele empeleni bangafiki nalapha ngekhathi kulomlilo bangafi. Because lithi livi laNkulunkulu laba lebe babaphosa lapha emlilweni labanye babo bafa babulawa ngomlilo. Praise God. Kodwa bona babonakala bahamba hamba lakhathi. Lokusho ukuthi lo musa wawubenene khona lakhathi kule kule kulomlilo. Haleluya bazalwane. Nathi ke bazalwane kubonakala lesinye isikhathi letimo tifika tiba tinkulu kakhulu. Haleluya. Sithi nasitikala ngekwemehlo ethu nangemphefumulo wethu sikhanze ngazuthi uNkulunkulu boso uyephi. Noma ke sike simbute ukuthi uNkulunkulu why me? Haleluya. But ke sibazalwane kubita ukuthi lelivi laNkulunkulu lihlale njalo ligudlutela empilweni tethu. Because ushilo bazalwane wathi angeke avume ukuthi silingwe ngalokungetulu kwemandla. Livi lekufanele sibe seliyasijujuta lelo ukuthi nangabe uvumile ngangena la. Usho ukuthi ukalile wamkhanda ukuthi sengilesigaba lesi. Haleluya bazalwane. Haleluya. Uthi manje noma lemitimba noma lelingephandle lethu libhubha kodwa lingekhathi lentiwa libe lisha imihla nemalanga. Haleluya. Ungazi uthi the more letinkinga singena kuto langekhathi the more simangala athi awuyenkosi ukhona ukugcina nalesi simo in the kuleso simo kusenteka lokho siyakhula thina kwatini uNkulunkulu. Haleluya bazalwane. Haleluya. Uqhubeka ke verse 17 athi ngobe lolusizi lwethu luncane futhi lwesikhashana lusilungiselela inkhatimulo lengenawulinganiswa yaphakadze. Haleluya. Uthi umpostoli Paul noma besingacabanga lokungakanani ukuhlupheka. Haleluya. Noma besingacabanga lokungakanani ukushaywa. Dishayo dalomubi. Kwesikhashana. Amen. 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 Akunawulinganiswa nalokhu lesiya kuko lenkhatimulo lesiya kuyo lesiya kuyo ngale kuthula. Haleluya. Uyathi kulesinye isikhathi bazalwane letimo tiqhamuka just because sekufike isikhathi. Amen. Siyathi ukuthi from kutalwa komuntu vele indlela iphethela ekufeni. Amen. Amen. Kodwa ne ekugcineni kwako konke siphile impilo lekaliwe. Noma ungaphila uzothanda 20 weminyaka. Lempilo leyo ikaliwe. Uyathi noma ngabe kungathiwa uNkulunkulu akavumi uthinte ngalutho wena. Ikaliwe lempilo at the end itawuphela. Haleluya. Sijake empilweni lethu umkhawulo. Impilo yengunaphakadze. Haleluya. Bazalwane kufuneka sesithi sesiyatana naNkulunkulu. Sifike esigabeni whereby natifika letimo sithi konke lokhu kudinto tekusondzeta kulempilo lengaphethi. Haleluya. Haleluya bazalwane. Nalokukhulu bayo ngeke kulinganiswe nale nalo nalelo kwenteka nalo lakithi. Empeleni lelo kwenteka nalo kwenteka kakhulu lamtimbeni la ngaphandle. Haleluya bazalwane. Ekugcineni kwabo konke nasesiphila emaphakadzeni siyobe sesibuka emuva empeleni sobe singasakukhumbuli ukukhumbula. Yebo liyasho livi laNkulunkulu ukuthi kuyothiwa thina singulabanqobile. Nababuta nakabutela labazala bathi bobani ke laba. Lithi ke liyaphendula kwathiwa laba ngulabanqobile emhlabeni. Labaphuma ekuhluphekeni lokukhulu kodwa baphuma banqobile. Haleluya. Le njabulo lesiyobe sesikuyo ngale iyobe ingasalinganiswa nale nale lesenze kuko. Uyathi lento ngiyifananisa nemuntu lokhule kamadini. Haleluya. Wathi kuloko kukhula kakhulu kwakhe ahlupheke ecela impilo imthethe yamlahla le. Praise God. Emaveni ebelungu la ukhandza khona ukuthi mavele asathuthukile. Kuba netindzawo kumele nala South Africa. Kuba netindzawo lekuyaye kuthiwe ngema orphanages. La kuhlala khona abantwana labangenabatali. Nala Swatini sekucalile. Amen. Noma sisengakujwayeli but sekukhona. Amen. Ukhandza ukuthi labantwana labo kukhulunywa tintfo letiningi ukuthi lo mfana lona wabuyaphi. Lona ke wabuyaphi. Labanye bede mbamba lelimuva. Haleluya. Akati mbamba ukuthi makwakhe wachamukaphi watikhandza sakhona. Praise God. Lesimo leso ke nakakuso lo muntu loyo abeketele lampilweni lemecisa kuko lempilo abeketele. Amen. Athi ekugcineni abe ngisambhathi. Haleluya. Ngicabanga ukuthi uthina sagucuka buka ukuthi ngangiqhamukephi konje. Le njabulo lesuke sangiyo kuleso sikhathi bese kuba lide lokwanegcabulo. Haleluya. Yinto ke lepho sifane naleyo le mana ifani because letinto letimbili tehlukene kakhulu bazalwane. Haleluya. Haleluya bazalwane. Uthi ke uNkulunkulu lolu sizi lwethu luncane. Uyathi luncane nge degree ngekulikala uthi kube buhlungu kangaka lincane bazalwane. Luncane nangalesikhathi. Le duration lokuthi utawuhlala kulo sikhathi lesingaka. Empeleni lithi leli laNkulunkulu encwadini ye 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 Ecclesiastes Mshumayeli lithi konke kunesikhathi. Amen. Ngeke nje uhlale kuleso simo sekuba sekuvivinyweni siphelana. Haleluya. uNkulunkulu akavumi ukuthi kwenteke lokho. Amen. Nome athite manje intfokoto yakhe iba sekutheni sibe la ekuvivinyweni kodwa akavumi ukuthi sihlale khona siphelana. Haleluya. Haleluya bazalwane. Siyati lokho ukuthi siphila etimeni letimbili. Siphila emoyeni siphila enyameni. Praise God. Kungako lokho ukuthi Kwangathi tethu uNkulunkulu angativula lokuthi ekugcineni siyathandza asithandi sivumile kumkhona noma sikavumi ekugcineni nala kumele siyawutilandza khona. Inyama seyibuyele emhlabathini njengoba yachamuka khona. Kunalo moya lekumele ugcine uye kuyotilandza phambi kwaNkulunkulu. Uthi sengikubekile konke emhlabeni nganentela umusa longaka ngathumela abantu ukuthi banikhuthate banike letintfo. Wendani wena utilandze wena. Haleluya. Thina ke bazalwane nasibantwana baNkulunkulu akufanele ukuthi sitive ngazuthi sesifile nakusondeka letinto. Empeleni umzalwane kufanele ukuthi nakusondzela kufa jabule. Because uba ne emphefumulo wakhe emphefumulweni wakhe uba nesiqiniseko lokuthi nangife solo ngatana nenkosi ngikhaya. Amen. Amen. Because kubalekela bazalwane ukuthi lukholo lwakho lungakulahlekeli. Yinto lemcoka. Haleluya. Kulesinye isikhathi kubita ukuthi uphunyulwe ngekufa vele. Hayi ukuthi utibulale bazalwane ngoba tibulala sesono. Amen. Kufa lokutakukhandza, hayi lotatakhela kona. Haleluya. Haleluya bazalwane. Siye sive ngazuthi lithemba liphelile. Sive ngazuthi sesifike la kuthinwa. Haleluya. Ikakhulu ekhathini talokuthestwa. Haleluya bazalwane. Letinye timo tize tisililele ukuthi kubukhona uNkulunkulu. Usho ukuthi mama ngakunje. Haleluya. Haleluya bazalwane. Kulapho mama mama la kufanele ukuthi bese sekuvaleka lamehlo lasenyameni. Sekuqala kubona emehlo lakamoya. Lokuthi noma ngayini lenteka ngoba seyavuleka la. Uyatavuleka aStefane ngalenye ilanga. Haleluya. Bamphethe ngemanje bamgcoba ukuthi vele bayambulala. Wagcina ngasabunaki lobuhlungu lobenteka lamthimbeni. Lithi livi laNkulunkulu wamemeta kwathi ngibona emazulu avulekile. Haleluya. Ukholwa kwethu nasekufike kulesigaba leso bazalwane kulapha khona amongcwele ayothokoda ngathi. Praise God. Sifanele bazalwane kuhlushwa. Haleluya. Lithi livi laNkulunkulu njengelukhozi uNkulunkulu uyawuvuselela emandla ethu njalo njalo. Haleluya. He renew our strength. Haleluya. Uyathi uNkulunkulu ukuthi lesimo lesitawuhamba kuso lamhlabeni sinjani. Praise God. Lithi ke uyasivuselela njalo njalo. Athi Jobe uNkulunkulu kufanele simukele lokuhle kodwa yini. Haleluya. Haleluya bazalwane. Empeleni encwadini yaPeter lithi livi laNkulunkulu letilingo nalokuhlushwa nako konke kutela kutowuhlola ukuthi lesi siphethe kuligolide emvelo. Amen. Ngoba phela negolide siyathi ukuthi kubaswa amabhayela igcumiselo lapha ekhathi utokhona ukuthi kuphume lokukungcola kusale yona njengoba injalo. Seyipure. Haleluya. Nathi ke bazalwane ngalesikhathi sishaywa sishiswa. Haleluya. Sihlushwa kususwa lama impurities tosala legolide lela ngekhathi. Haleluya. Siyambonga nje uNkulunkulu bazalwane ukuthi akasishiyi noma sesikule simo leso. Ungena nathi. Asiphe amandla futhi uyabona nangabe emandla akho aya ngekuphela. Haleluya. Ahlale ajudane yena. Ulindzele kuva wena ukuthi utawuthi yini nyalo Nkosi lengicela kuwe. Haleluya. Nawuthi Nkosi nginike emandla. Ukunika wona. Nawuthi ngiphe sibindzi. Lokusho ukuthi you are so ready ukuchubeka uyilwe lemizi yofika egcine utakunika sibindzi. Haleluya. Uthi ke lesikucelako nasikucele ngekukholwa utasinika kona. Haleluya. Uyathi ngalenye ilanga Umpostoli Paul uthi manje wathandaza yena uNkulunkulu kaningi. Amen. Acela ukuthi lelinyeva naSathane ebelimhlabile akalikhiphe uNkulunkulu akamphilise kulo. Haleluya. Lithi livi laNkulunkulu wathi uNkulunkulu umusa wakho wenele khona lapho. Haleluya. Ukwenele khona lo musa wami ukhona kusona leso simo. Ungazi ukuthi uNkulunkulu wena ucabanga ukuthi lokuthi lingakubulali lelinyeva is it because of your own doing? Haleluya. Ngoba alikubulali ngoba mina ngiyakusustain khona lapho. Praise God. Haleluya bazalwane. Kumnandzi ke bazalwane kwathi ukuthi nalamandla kaNkulunkulu abonakaliswa kangcono ngalesikhathi silatimele. Haleluya. Yes. Empeleni lelo ke kusifuce ukuthi vuka uthandaze. Yes. Khuluma naNkulunkulu. Vula leli vi lakhe ubone ukuthi uthiteni ngalesimo lokuso kuletimo. Praise God. Siyambonga uNkulunkulu ngetimo bazalwane. Hallelujah. Hallelujah. Ngiyocela sigcine ngana nganalivesi make ku Psalms 37. Sibuke nje verse 4. Sesigcina. Nikela indlela yakho kuSimakadze, umethembe. Yena-ke uyawukuthathela tinyathelo. Amen. Nabo khona lophethe lesingisi amamele. Asifundzeni the same verse ngalo. Psalms 37 verse 4. Delight yourself in the Lord, and he will give you the desires of your heart. Amen. Hallelujah bazalwane. Ngiva ngathi limbekela kahle lesingisi ukuthi wena nje tijabulise lakhathi kuyo. In the Lord. Amen. Amen. Delight yourself, just wena tijabulise la khona bakhe. Yena utawube usubona natidzingo letifiswa inhlitiyo yakho. Haleluya. Haleluya bazalwane. uNkulunkulu usethembile ukuthi la kucinzetelweni yena uNkulunkulu sithine sitawuncoba ngaye. Umusa wakhe usanele khona lapho emthakathakeni. Haleluya. Siyahlolisiswa njengegolide. Kwethu kunye uhloma tonke tikhali. Haleluya. Utibalile ke bazalwane letikhali lakathi ukuthi sihlome ngoba nasihlome tona ngeke sehlulwe kuvivinywa, ngeke sehlulwe sitha. Kwangathi nje bazalwane ngamunye nangamunye ngobe ngisho ukuthi kude longenza isimemo. Haleluya. Nyalo njena kukhulunywa tindzaba tekuthi eh iyouth yethu labanye seba ema college sikhona simo lesithi kude imali oyiphethela sandleni. Amen. Kude imali oyiphethela sandleni but kufanele uyofunda. Praise God. Si sibo babe labanye bethu kude umsebenzi but naba mfana kufanele ukhulise. Hallelujah. Sibomake kunetakhona nje tinkinga. Naba bantwana bafuna ukulandzela uNkulunkulu. Amen. Nawuthi uyababuka ubona ngazuthi baya-eda ngelanga ngelanga ba-eda lenye aspect yasathane la empilweni tabo. Nawuthi ufaka leli mvule ngathi bayalikhafula ngathi bawuthi times 2 kulolo kubi bayo-eda. Haleluya. Nawe sivivinyo sakho. Haleluya. Haleluya bazalwane umlilo wakho nawe lekumele ukusondzele kuNkulunkulu. Mawuthi ulungisa lokhu kuphihlika lokungala. Nawuthi ulungisa ngala kuphihlika ngala. Funa ke sibazalwane sifike esigabeni lesithi no sengiyayekela kulungisa. Haleluya. Salathatha over lo wakudala. Ngoba mina ngekwami ngekukhona. Haleluya. Bese wena you just delight yourself in the Lord. Yena ke bese uyabona la ngemuva ukuthi eh eh wena suku udakudisturbela umntana. Asatijabulisa kimi. Haleluya. Haleluya bazalwane. uNkulunkulu usithanda ngalesikhathi leti inhlitiyo tethu setifanana netebantwana. Haleluya. Ngalesikhathi sesithi angisatikhoneli kutentela lokhu. Ngalesikhathi sengehlulekile. Wahluleka wangaya eveni, wahluleka wangalahleki. Wahluleka wathi eh Nkosi konke lokunye sengiyakuyekela mina sengibuka wena. Uyacala uNkulunkulu. Haleluya. Utawubona letinto ticonza tonke. Amen. Lithi livi laNkulunkulu ngakushaya indiva. Yes. Konke lokunye. Oh, hallelujah. Haleluya ngenxa yelivi laNkulunkulu. Praise God. Haleluya bazalwane. Kuloyo bazalwane umlayeto lebenginawo ethambama ukuthi kwangathi singaconza lokuthi siphethe imfihlakalo. uNkulunkulu ugcishe tinto letimangalisako letinkulu ngaphakathi kwethu. Ugadze ukuthi ekugcineni langane lomtimba sathi uyavuma ukuthi ayiphihlike lembida. Usale kukhanya kodwa lokuyoconnecta nekukhanya lokunguJesu ucobo lwakhe. Bese siyapheleliswa embusweni waNkulunkulu. Haleluya.